Wah, ini aneh sih. Kenapa kelinci bersuara seperti ini ya? Eits, jangan panik. Suara seperti ini umum terjadi pada kelinci betina yang menandakan kelinci tersebut dalam kondisi mengandung. Biasanya kelinci betina akan sedikit agresif pada saat mengandung. Jangan lupa memberi makanan yang bernutrisi agar anakan yang dihasilkan hasilnya maksimal. Semoga informasi yang Memang sampaikan bisa bermanfaat untuk kalian. Like jika konten ini membantu kalian, dan share agar teman-teman banyak yang teredukasi dengan konten ini. Terima kasih dan salam peternak.